يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي يا شقيق الروح مني يا أخي يا ضياء قلبي ودربي يا Bismillahirrahmanirrahim. أخي Saudara pendengar, يا أخي pada kesempatan kali ini يا أخي kita akan membacakan sebuah cerita pendek yang berjudul Begitulah Takdirnya, yang ditulis oleh Profesor Madya Dr. Nurazimah Zakaria. Langsung saja kita mulai pada ceritanya. Inai di jari masih lagi tersisa. Harumnya bunga rampai masih lagi terasa. Periuk kawah dan pinggan mangkuk baru saja disusun atur ke dalam stor. Semuanya masih lagi kedengaran. Hilai tawa dan jerik-pekik saudara mara yang rancak menguruskan majelis agar sempurna. Lafaz nikah yang masih baru terucap oleh seorang laki-laki yang baru mendapat gelar suami, dan aku yang duduk tersimpuh ayu hanya tersenyum malu. Semua itu masih segar dalam lipatan memori dan rekaman gambar perkawinan yang hampir juga mencecah ribuan ringgit. Hikmat pesanan ringkas SMS yang disampaikan Kamal kepadanya masih lagi tersimpan, kaku dan beku. Seperti Ina yang sedang duduk bertelengku di sajadah. Kisah apa ini ya Tuhan? Dugaan apakah ini? Air mata Ina mengalir laju menuruni pipi yang masih lembut dan kemerah-merahan dik menahan perasaan yang sudah pun diketahui apa puncanya. Abang, pergi cuma sekejap. Nanti cuti raya haji abang balik jumpa Ina. Ina jangan sedih-sedih tahu. Nanti abang akan sentiasa telepon Ina. Kalau sudah dapat rumah dekat Rawang, kita berpindah duduk sana. Abang-abang sudah berjanji untuk keluar dari rumah itu pada awal bulan 1 ini. Lepas mereka keluar dari rumah itu, barulah abang akan jemput Ina. Ya, abang akan jemput Ina untuk duduk bersama dengan abang di Rawang. Ina sabar ya. Kamal memandang ke wajah istrinya dengan sepenuh perasaannya. Pagi itu, dia terpaksa pulang ke Rawang untuk memulakan tugas setelah seminggu bercuti kawin di Kelantan. Kamal juga resah, namun ditahannya perasaan itu karena dia tidak mau Ina terlalu bersedih hati. Ina yang berbaju kurung kuning air itu tidak dapat menahan sebak di dada. Air matanya tidak mampu dibendung. Biarlah, apa kata orang yang berada di hentian bus Kota Baru itu? Air matanya tidak dapat ditahan lagi. Berenggang dengan suami yang baru seminggu dinikahi amat sukar diterima. Berbeza semasa mereka bercinta. Berenggang berbulan-bulan pun tidak apa. Tiada apa yang harus difikirkan. Pandai-pandailah kau membawa diri. Tapi
Berenggang sebegini apalah lagi setelah bergelar seorang istri amat pedih, dan kebimbangan itu datangnya melampau-lampau. Ina pun tidak paham mengapa. Kebimbangannya menjadi-jadi, bukan karena cemburu. Ya, bukan karena cemburu pada Kamal, tetapi bimbang pada keselamatan suaminya itu. Selamatkah dia menaiki bus itu seorang diri dari Kota Baru ke Kuala Lumpur? Ina bimbang dengan banyak kejadian kemalangan, terutamanya di Merapen Kuala Lipis. يا أخي يا أخي. Dalam hatinya hanya meminta agar Kamal dapat membawanya bersama. يا أخي Kalau hendak jadi apa-apa, dia ada bersama di sisi Kamal. لا تدعني يا Melaut-laut kebimbangan Ina. يا شقيق الروح مني يا أخي Seketika hatinya tersentak. يا ضياء Ya قلبي Allah, ولبي يا أخي aku kena percaya pada qada dan kadarmu. Melintas seorang dua wanita muda di depan mereka, tersenyum-senyum ke arah Ina yang duduk di sebelah Kamal. Mungkin mereka nampak inai di jari Ina dan Kamal yang masih memerah. Tangan Kamal menggenggam erat tangan Ina. Saat perpisahan ini amat pilu dirasakannya. Namun apalah dayanya, dia masih tidak boleh membawa Ina duduk bersama di Rawang karena dia masih menyewa rumah bujang. Rumah teras di sebuah taman perumahan di situ akan didudukinya bersama dengan Ina pada awal bulan Januari nanti. Tangan mereka saling menguliti di antara satu sama lain. Tiada kata-kata yang terluah dan tiada bicara yang terdengar. Hanya batuk-batuk kecil dari suara Kamal dan keriuhan orang ramai di hentian bus itu memenuhi suasana. Sisa kepanasan tangan Kamal masih lagi terasa di tangan Ina. Kelibat Kamal sudah di hujung anak mata Ina. Lirikan matanya yang sayu bersama senyuman yang terukir di bibir dan tangannya melambai ke arah bus transnasional itu. Kamal yang terjenguk-jenguk dari tingkap membalas lambaian tangan Ina, dan seketika itu telepon bimbit Ina berbunyi. Dilihat namanya yang tertera adalah milik suaminya. Jaga diri baik-baik sayang. Abang cintakan Ina. Ina membalas SMS itu. Abang pun sama. Ina pun cintakan abang. Air mata Ina mengalir laju menuruni pipinya yang sedikit tembam itu. Suasana petang di rumah kedua orang tua Ina memanglah menarik. Di tepi dan kanan rumahnya banyak pokok-pokok hijau yang tumbuh subur. Ibunya yang gemar menanam orkid, dilihatnya sedang sibuk menyusun atur kembali bunga-bunga tersebut sambil dibantu oleh ayahnya. Ina duduk berbuai di rumah bersama kakak sulungnya yang dipanggil Kak Long. Kak Long yang sudah setahun berkawin dengan Abang Rozak, seorang guru di Tumpat, dilihatnya semakin berisi. Nak dikatakannya disebabkan mengandung mungkin ya. Tapi Kak Long bukanlah seorang yang berselera ketika menghadap makanan. Melihat saja makanan yang berlemak dan berminyak, pasti meloya-loya anak tekaknya.
Ina hanya tersenyum melihat Kak Long yang semakin memboyoti itu. Dan Kak Long yang sedari tadi sedang lena membaca akbar, sadar Ina sedang tersenyum-senyum melihatnya. Pantas tangan Kak Long mencubit paha Ina dan Ina mengaduh kesakitan. Kedua-dua mereka mengekek tertawa dan Mak, Abah hanya menggelengkan kepala melihat telatah anak mereka. Mereka hanya berdua. Merekalah pengarang jantung ibu dan abah. Beza umur Ina dan Kak Long hanya 2 tahun. Ina sudah 2 tahun tamat belajar di USM dalam jurusan komunikasi. Perkenalannya dengan Kamal memang tidak disangka. Hanya melalui kawan baiknya yang memperkenalkan mereka. Dan akhirnya setelah 6 bulan berkawan, mereka berdua membuat keputusan untuk bertunang setelah Ina lama menganggur. Setelah bertunang, mungkin rezeki Ina bertambah. Ina mendapat tawaran menjadi guru ganti di sekolah tempat abang iparnya mengajar. Sambil-sambil itu, Ina juga banyak memohon kerja di Kuala Lumpur sebagai perancangan setelah berkawin. Mereka merancang untuk tinggal di Rawang dan Kamal lebih menggalakkan Ina supaya memohon kerja di sana, supaya lebih dekat dengannya. Perancangan telah disusun rapi, tapi tiada satu kerja pun yang sudi meminang dirinya. Walaupun dia sudah banyak kali menghantar tanda risik. Jawatan yang diiklankan di dalam surat kabar semua diisi dengan teliti. Dan sehinggalah dia mengisi borang Suruhanjaya Perkhidmatan Awam bagi jawatan pegawai tadbir dan diplomatik atau PTD. Ina tahu tiada keistimewaan untuknya yang hanya menjadi guru ganti. Walaupun dia sudah mencoba memohon KPLI dengan pengalamannya mengajar sudah hampir setahun. Namun, jawaban yang diterimanya adalah duka cita. Harapan demi harapan dipertaruhkan oleh Ina dengan segulung ijazah sarjana muda komunikasi, namun saingan sengit daripada ribuan lepasan ijazah yang memohon jawatan yang sama. Hal itu membuat Ina hampir putus asa. Pernah juga dia mengadu kepada Kamal tentang kesusahannya untuk mendapatkan pekerjaan yang sesuai. Namun, Kamal juga tidak boleh berbuat apa-apa, melainkan memberi sokongan moral kepadanya. Walaupun Kamal hanya lulusan diploma dalam bidang teknikal, tetapi Ina tidak pernah memandang Kamal sebagai seorang yang bertaraf lebih rendah daripada dirinya. Dia menerima Kamal seadanya, dan lelaki itu amat bertanggung jawab dan menghormati orang tua. Setelah tamat kontrak menjadi guru ganti, Ina menganggur lagi. Kali ini lebih lama. Akibat bosan berada di rumah kedua orang tua tanpa sebarang pekerjaan, Ina akhirnya menerima sahutan cinta Kamal untuk mereka melangsungkan pernikahan. Janji Kamal untuk membawa Ina pada awal bulan Januari terpaksa pula ditangguhkan. Karim kawannya yang masih memerlukan masa sebulan lagi untuk berpindah. Perkara itu dimaklumkan oleh Kamal setelah 2 minggu dia berada di Rawang. Air mata Ina mengalir lagi. Tetapi kali ini lebih laju dari semalam. Kaki Ina lemah untuk berdiri. Semangatnya hilang. Ina dapat temu duga PTD di Ipuh.
Apa pendapat abang? Ina, turunlah ke Ipuh. Dan abang akan minta ayah menjemput Ina di hentian bas sana. Ini rezeki Ina. Ina mesti pergi temu duga PTD itu. Abang jumpa Ina di rumah ayah dan mak abang di Ipuh. Esok, abang bertolak dari Rawang balik ke Ipuh. Dan Ina naik bas dari Kota Baru ke Ipuh. Abang akan minta cuti untuk hantar Ina pergi temu duga. Khidmat pesan ringkas di dalam telepon bimbitnya masih lagi dibaca-bacanya berulang kali. Semalam dibacanya SMS itu dengan penuh girang. Hatinya gembira karena dua perkara. Pertama, ia akan bertemu dengan suaminya yang amat dirinduinya. Dan yang kedua, dia dapat bekerja. Jawaban yang amat dinanti-nantikan selama ini. Kerja yang boleh mengubah ekonomi dia dan suaminya. Kerja yang boleh membantu kedua orang tuanya dan kerja yang boleh melunaskan segala hutang-hutang piutangnya dengan PT PTN. Perjalanan bus transnasional pagi itu lancar. Dari Kota Baru ke Ipuh. Ina masih lagi girang. Senyumannya yang masih lagi meleret-leret kepada kedua orang tuanya yang menghantarnya ke hentian bus Kota Baru. Kamal juga terlalu gembira. Tujuannya untuk bertolak ke Ipuh adalah bertemu istrinya tercinta. Ya, SMS dihantar kepada Ina menandakan dia sudah pun bertolak ke Ipuh. Ina merasakan perjalanan ini sungguh lambat. Tiada lagu dan cerita yang dimainkan oleh pemandu bus. Akhirnya, Ina pun terlelap. Dalam suasana kelam, Kamal melambai-lambai Ina mesti kerja. Kerja ini susah nak dapat. Tak apalah Ina datang dari jauh. Abang akan coba tolong Ina. Kamal melambai-lambai lagi bersama laungannya itu. Kamal makin menjauh dan akhirnya hilang. Ina tersedak dan tersadar. Rupanya aku bermimpi. Ina mencapai sebotol air mineral di depannya dan meneguknya bagi menghilangkan dahaga. Dilihat, makcik di sebelahnya sedang tidur lena dan tinggal 3 jam saja lagi untuk Ina sampai ke destinasi. Ada sesak pula dengan tiba-tiba. Ada sekatan jalan raya ke? Detik hati Ina. Akibat bus yang bergerak perlahan, semua penumpang yang sedang tertidur akhirnya terjaga karena bunyi kecoh penumpang yang tidak tidur. Ada kemalangan, jadi seseorang kepada kawannya. Penumpang yang lain sibuk menjengahkan kepala mereka meninjau-ninjau. Ish, teruk itu. Wira tersepit di tengah-tengah storm dan sebiji lagi kereta saga. Kata seorang pakcik tua yang suaranya kuat bagi memaklumkan kepada kami. Ina biasa saja, hanya mengintai sedikit di sebalik jendela dan hanya mengambil iktibar di dalam hati. Perjalanan bus diteruskan. Itulah akibatnya jika cuai memandu. Desis Ina dalam hati. Semerbak harum bau setanggi. Ina heran dengan pelik karena begitu ramai orang di rumah mertuanya. Sepanjang perjalanan, bapak mertuanya tidak berkata apa-apa.
Ketika sampai di hentian bas Ipuh, ia mengucup tangan bapak mentuanya itu. Dan Ina terkejut karena melihat air mata bapak mentuanya laju mengalir menuruni pipinya yang sudah pun berkedut itu. Perasaan Ina sedikit terkesan. Mungkin rindukan aku kot. Manalah tahu, menangis gembira sebab dah lama tak jumpa menantu, bisik Ina di dalam hati. Ina, kena banyak bersabar ya, ucap bapak mertuanya sewaktu di dalam kereta. Ina bertambah heran. Abang sudah sampai ke ayah? Tanya Ina kepada bapak mertuanya. Bapak mertuanya hanya diam, dan Ina menjadi bertambah heran. Sudahlah Ina, jangan diratapi lagi pemergian Kamal. Ina yang masih lagi berteleku di sejadah hanya merenung kosong. Di tangannya ada telepon bimbit, surat temu duga PTD dan mimpinya semalam. Air matanya Ina tidak henti daripada tumpah. Hasrat arwah Kamal untuk dia menghadiri temu duga PTD dilaksanakan juga. Walaupun dengan berat hati, Ina melangkah juga ke pusat temu duga yang dipilih oleh Kamal itu, sambil ditemani oleh bapak mentuanya. Semua sanak saudara dan kedua orang tua Ina tidak sempat untuk melihat jenazah Kamal, karena jenazahnya hancur dan perlu disemandikan dengan segera. Mungkin dijadikan sebab untuk aku menghadiri temu duga ini sebagai kematian Kamal. Kalaulah aku tidak datang ke Ipuh, pasti Kamal tidak akan kemalangan. Lencong hati Ina. Dan akhirnya Ina tersadar dan segera beristighfar. Itu semua dugaan yang harus ditempuhinya. Dengan separuh hati dan perasaan sayu, Ina langkahi juga hasrat untuk menghadiri temu duga PTD itu dengan satu azam. Kalaulah aku tahu, bisik hati Ina. Namun dicekalkan hatinya untuk mengatur langkah. Setelah baru sehari bergelar janda hanya karena amanat amal untuk dia menghadiri temu duga PTD itu. Inai di jari masih merah. Bau bunga rampai digantikan dengan bau setanggi dan keriuhan orang ramai. Ini bukan lagi untuk majelis kenduri kawin seperti dulu, tetapi keriuhan untuk mengadakan kenduri arwah Kamal. Sudah ditakdirkan begitu, bisik hati kecil Ina. Dan dia pun kembali untuk beristighfar. الدنا حولي ظلام حالك فأنر دربي وبدل ظلمتي